Oke guys, kita kali ini touring lagi guys. Kali ini Bang Leopan bawa motor guys. Hati bang. Kadang bisa, kadang kagak setelahnya. Yuk. Ini air kalau minum ya. Hah? Ya duluan. Hah? Apa ya? Dekat nggak jauh. Ngisi bensin. Sini sebelah. Ya Kang. Wah, ngeri banget. Fortuner. Full. Oh. Tangkinya kecil bener, 15.000 udah penuh. 15.000 udah penuh. Tangkinya kecil banget, 15.000 udah penuh. Cepet. Ayo.
Nyampe gua nih. Jauh amat dia. Berapa kotak? Iya, lagi. Ini jauh amat. Jauh ya? Iya. Makanya Udah di setel belum? Ya, jangan gitu jalan. Kopi jangan gitu jalan. dia ada ngaung. Pantes. Apa plat nomor belakangan? Bang. Ini turunin lagi nih, Pak. Turunin. Nah. Tuh. Ah, ya. Mana Big Boss no? Nggak kelihatan. Nih gua nge-record Leopan Dual. Ayo maju Jong. Kita akan mengedit. Yes. Say hi.
Yo ay. Mana sih leopard? Leopard terjadinya gua. Ih. Nah. Wajah. Ya, ya. Ya, video gue hancur. Bang. Ih, cakep. Pegel badan gua ngikutin dia. Wah, ini fokus sih, ini fokus ini. Ini PA. Kita yang nggak ada, Jong. Keran, nggak pakai tena. Ya. Kapan-kapan ini kita melewati guys. Kita mau ke Puncak di Pangarango. Keadaan ada park motor. Yang berhasil seru banget. Oh, mami. Gelap, Jo. Kabut. Serius. Kabut. Hujan sedikit tadi ya? Apa? Sama jalanan. Perjalanan ini Apa-apa lah. terasa sangat satu curam guys. Aduh. Tragedi. Jalanan sekali guys sampai jatuh-jatuh. Petualangan. Itu cuman karena licin doang, Jong. Dia pas banget nggak bisa ngimbangin kan. Jarang tahu nih jalannya nih belusukan. Tutorial guys. Jalanannya, mohon maaf nih, tidak baik-baik saja. Tuh rekam tuh. Iya, record kata lu Iya, record. mantap. Ya Allah. Kan dia tuh. Tuh ya. Pas banget lagi dia di Jalanannya depan. Pressure banget guys. Perjuangan ke Giri Pangarango. Oh, Naik-naik ke puncak gunung gak tuh? Wah. Bismillah. wow. Ya Allah. Pelan-pelan bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Jong. Mau gue yang gantian, Mbak? Jalan.
Soalnya gua ditinggal. Masa gua jalan kaki gua. Rejong tega banget. Gua disuruh jalan kaki. Gua disuruh jalan kaki. Emang kurang ajar. Lu ngehe bego anjing, gua ditinggal. Anjing gua disuruh jalan. Rejong kok. Parah gue disuruh jalan kaki kak. Masa gue suruh jalan kaki? Parah banget Rejong. Yang itu matiin dong. Pong.